Zaman hayır olsun. GRT kanalında afta haberleri, studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Gagauziya Bakanı Komiteti oturuşunda baktı bir sıra soţial-ekonomika soruşlarını. Moldova parlamenti ikinci okumakta vatandaşlık kanuna diişmekleri kabletti. Moldova hükümeti kendi oturuşunda bir sıra önemni karar kabletti. Gagauziya Halk Topluşu başı işini götürän Nikolay Ormancı haberledi, ani avtonomiyanın deputatları barabar merkez kuvetlerinnän çalışêrlar bulmaa çıkışı, ki Halk Topluşuna seçimneri geçirmää. Это уже не первая встреча. Мы работаем над документом по преодолению организации выборов депутатов Народного собрания восьмого созыва в 26-м году. То есть речь идёт о противоречиях между рядом статей Избирательного кодекса Республики Молдова и ряда статей Избирательного кодекса Гагаузии. В общем, мы нашли Bu şansora diil ilk buluşmak. Biz çalışêrız dokumentin üstünä, ki uygunnattırmaa soruşları, baalı Gagauziya Halk Topluşuna seçimnerin geçirilmesinnän 2026-cı yılda sekizinci topluma. Laf gider Moldovanın hem Gagauziyanın seçim kodeksleri için. Yakın hepsi işlerdä bulundu konsensus. Bän istämeerim girmää detallerä, neçinki laf gider 10 soruş için: yaşamak eri, seçim organının adı, kandidatların finanslaması hem başka işlär. Bu detaller olaceklar dokumenttä, angısı üstünä biz şindi çalışêrız. Dokument bir vakıda harakterlän olacek da ilişecek salt bu seçimnerä. Da Gagauziya Halk Topluşunun sekizinci toplumuna lääzım olacek barabar parlamentlän kanunnarı uygunnattırmaa da yok etmää karşı koymakları. Proektin üstünä çalışêr beş deputat. Yakın zamanda dokument hazır olacek. Bän neetleyim toplamaa deputat korpusunu lafetmää deyni enilenmiş variantı için, neçinki bitki buluşmaktan sora onun üstünä işlenildi. Dokument kabledärsä deputatların tutturmasını, biz buluşacez Kişinövda, kayıtlatacez bitki poziţiyaları, nedän sora dokument çıkacek Gagauziya Halk Topluşunun bakılmasına. Lafetmäk proţesi ilerleer da sayêrım, ani başarılacek kabletmäklän. Bu kollegial organı da kararlar birliktä kabledilerlär. Bilerim iş grupanın hem deputatların bakışlarını. 32 yılın içindä seçimnär geçirilerlär erindeki kanuna görä, ama karşı koymaklar peydalandılar ondan sora, nicä 2022-ci yılın dekabr ayında kabledildi eni seçim kodeksi devlettä. Da en prinţipli soruş oldu seçim organının adı. Gagauz kanunnarında o adlı Merkez seçim komissiya, ama diişilmeklerdän sora o oldu Merkez seçim nasatı. Da bunun üstünä laf gider iş grupada da arêêrız kolaylıkları, nasıl bunu çözmää. Yok nasıl brakılalım kanundan, angısı bizim için temel. İstämeerim açmaa hepsi detalleri, neçinki önemli kompromisi bulmaa, angısı olacek uygun ikisinä dä taraflara. Ama ikisindän dä taraflardan kimi erlerdä aşaa kalmaa lääzım, balanslı hem uygun dokumenti kurmaa deyni, angısı yardım edecek kanunnarda karşı koymakları yok etmää. Lafetmeklär ilerleyeceklär. Bundan kaarä lääzım hepsi teklifleri açıklamaa deputatlarlan. Biz buluşêrız pressasız, neredä lafederiz bu soruşlar için, angılarında taa uygunnuk bulunmadı. Sanêrım ki, lafetmeklerdän sora kollegalarlan çıkabilecez dokumentin bitki variantına. Настаиваем, что проведение выборов, 32 года они проводились на основании местных нормативных актов в виде избирательного кодекса. Сейчас все эти противоречия пошли после принятия избирательного кодекса Республики Молдова в декабре 22-го года. Annaşmak proektin kararını Halk Topluşunun deputatlarına tezdä teklif edeceklär. Ne yaşayannar bu durum için düşünerlär, üürendi bizim televizion grupamız. Avtonomiya yaşayannarı Gagauziya Halk Topluşuna seçim durumuna bakışlarını açıklêêrlar. Kimileri söleerlär, ani politika krizisindä en dooru çıkış o dialog kuvetlerin aralarında. Başkaları, ani temiz hem uslu çıkışı politika çekişindän olmayacek. Nesä bekim dooru yapmadılar, ama merkez kuvetlerinnän lääzım dostlaşmaa. Açıklasınnar durumu, çıkış herzaman var, sade lääzım annaşmaa. Я думаю, должны договориться. Как это Bän sayêrım, ani kuvetlär lääzım annaşsınnar. Biz onnarı ayırêrız, ama ne soy çözümneri yapaceklar, düşünsünnär. Seçimnär vakıdında düşer olsunnar. Neçin geçirerlär? Я думаю, что ситуация уже уложилась. Bana kalsa, durum çözüldü. Komrat Kişinövlan buluştu, lafettilär. Durum lääzım açıklansın. Почаще встречаться и договориться о чём-то. Надо прийти уже к консенсусу. Время уже поджимает. Они должны что-то решать, иначе другого выхода не будет. На данный момент. Annayamêêrım, seçimnär soruşu angı uurda bulunêr. Hep nesä söleerlär, annadêrlar, ama bişey çözmeerlär. Çıkışlar yok taa. Эти депутаты, которые сейчас уже сроки прошли, Bu deputatların çalışmak zamanı bitti, seçimnär dä olmadılar. Nicä onnar kendilerini götüreceklär, ölä dä Gagauziya korunacek. Защищена. Так что тут, я говорю, другого пути нету. Эти депутаты собрались одни. Deputatlarımız bişey kararlamêêrlar, sade çekişmää bilerlär. Konstituţiya var, ona görä bişey yapmêêrsalar, başka kurumnara lääzım danışsınnar. Politikayı gözletmeerim. Я поддерживаю. Deputatlarımızı tutturêrım, ama kuvedä gelsinnär onnar, kim insana izmet edecek, diil kendi soruşlarını çözsünnär. Kuvetlär mutlaka lääzım annaşsınnar da bir karara gelsinnär. Натворили сами депутаты. Var olan problemaya kendi deputatlar getirdilär, çünkü zamannan devletin kanununda diişilmeklerinä saip çıkmadılar. Şindi biri-birini kabaatlı bulêrlar, ama kabaatlı hepsi. Şükür, ani çözümü buldular. Dokument 95 proţentä hazır. Düşünerim, ani gözäl seçimnär bizdä geçeceklär. Gagauziya Halk Topluşun deputatların seçimneri geçirmäk çıkışı belli olacek, açan Halk Topluşun deputatları proektin son kararını belli edeceklär. Parlamentin temsilcilerinnän hem Moldovanın Merkez seçim komissiyasınnan taa buluşmalar da geçirileceklär. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Ev alması için subsidiya kabledennerin listesinin kabletmesi, paraların verilmesi sportçulara Komratın municipal sport okulundan, yaşayannarın tuturmak fondundan finansların verilmesi, bu hem başka soruşlar bakıldılar avtonomiyanın Bakannık komitetin oturuşunda. Taa derindän Natalya Andriyeş. Bakannık komitetin azaları kavelettilär vatandaşların listesini, angılar kabledeceklär devlet subsidiyaları ev alması için. Lääzımnı karar kabledildi komissiya oturuşundan sora, nışannadı finans bakanın başın işini yapan Tatyana Doyçeva. O urguladı, ani taa beş aylä yaşayabilecek hem işleyäbilecek avtonomiya territoriyasında. Предлагается утвердить данный список получателей на приобретение жилья в общей сумме на 3 года. Teklif ediler kaveletmää subsidiya kabledicilerin listesini ev alması için. Bütün sayısı kuracek 810 400 ley 3 yılına. Nicä dä taa ileri teklif ediler belli etmää, ani subsidiya ödemesi 3 yılın içindä bir türlü paylarlan verilecek 2026-cı yıldan 2028-ci yılınadan. Teklif ederim bu listeyi kabletmää. Yaşayannarın tutturmak fondundan finansların verilmesi için haberi temsil etti Gagauziya saalıı hem soţial korumasında bakanın başı Edgar Dimov. O nışannadı, ani 2026-cı yılda komissiya verdi bu fondtan 580 bin ley insan lääzımnıklarına. Şindi kaldı yakın 120 bin da bu örtmeyecek hepsi danışıcıların bildirimnerini yardım için. По статье на развитие социальных услуг на 26-й год у нас предусмотрено Soţial izmetlerin ilerlemesi statyasında 2026-cı yılına bakılêr 1 milion ley, angılarını kullanmasına var nasıl şindi optimizaţiya yapmaa, da plannanmış olaylara zarar olmasın. Pek çok insan danışêr bizä onkologiya hastalıınnan, neçinki bu dert gençlener. Bunun için teklif ederim iniţiativayı tutturmaa, neçinki ilerdä taa yarım yıl var, ama paralar biterlär. Впереди ещё есть полгода, а средства уже на исходе. Yakın 47 bin ley verildi Komrat municipal sport okulun sportçularına hem 100 bin ley Aleksandr Gaydarlıya üüsek çıkışları için prestij yaraşmalarda. Bakıldılar başka soţial-ekonomika soruşları da, angılarında lääzımnı kararlar kabledildilär. Moldova Respublikası parlamenti ikinci okumakta vatandaşlık kanununu kabletti. Diişmeklär baalı vatandaşlarlan, angıları Moldova kimlik dokumentlerini duuma erinnän baalı kablettilär, ama çok sebeplerin beterinä dokumentleri yapamadılar. Eni kanon bu proţedurayı kolayladacek. Vatandaşlık kanun proekti için açıkladı parlamentin deputatı İgor Kiryak, angısı belli etti diişimliklerin baş neetini çözmää insannarın problemasını, angıları yuridik tarafından sayılêrlar Moldova yaşayannarı, ama yıllarlan kabledämeerlär bu dokumentleri. Birleşik kanun proekti doorudulu ki kurmaa normativ çıkışlarını, angıları lääzım ilerletsinnär insannarın haklarını belli etmää deyni vatandaşları hem dokument uurunda bu proţesi belli etmää, bakmadan ona, ani onnar kablettilär vatandaşlıı, ki duudular bu erdä, ama hep okadar kabledämedilär pasportları. Bakılmaların süresindä parlamentin deputatı Gayk Vartanyan kaldırdı soruşu danışmalar için, angıları geldilär cümnä koşulları verän agentstvosuna yaşayannardan, angıları isteerlär kabletmää pasportu. O nışannadı, ani büünkü kanuna görä bakmaa bu danışmaları yok kolaylık. Cümnä koşulları verän agentstvosuna geldi danışmalar insannardan, angıları isteerlär kabletmää pasportları normalara görä, angıları büün var vatandaşlık kanununda, ama bu danışmalar yok nicä bakılsınnar. Deputat İgor Kiryak açıkladı, ani verilmiş bakılmaların danışmaları kalêrlar bir tarafta. Hepsi başarılmadı kişilär lääzım bakılsınnar eni normalara görä, ondan sora nicä kanun girecek kuvedä. Codul civil spune că toate procesele care sunt în derulare. Cümnä kodeksına görä, hepsi proţeslär, angıları bulunêrlar bakılmak stadiyasında, lääzım bakılsınnar, ondan sora nicä kanun girer kuvedä. Başka laflarlan, büünkü günä danışmalara görä kabledilmedi bitki karar. O kabledilecek eni normalara görä, angıları gireceklär kuvedä. Fi adoptată în baza noilor prevederi care vor intra în vigoare. Deputat İnga Sivova söledi, ani bu tema cümnenin arasında pek kaldırılêr. Hem nasaat etti söz tutana açıklamaa insannara, nezaman onnar var nicä danışsınnar bu agentstvoya, ondan sora nicä kanun girecek kuvedä. Intră în vigoare din data publicării. Kaç vakıttan sora bizim yaşayannar, angıların var dokumentleri, var nicä danışsınnar bu agentstvoya. Örnek gibi, 30 gün mü? Onnar isteerlär işitmää. 30 gündän sora nicä kanun tiparlanacek. Publicat în Monitorul Oficial. Söz tutan İgor Kiryak urguladı, ani beklemää 30 gün sıra gelmeyecek, kanun çekecek çalışmaa ondan sora nicä tiparlanacek. Din moment ce se publică. Ondan sora nicä o tiparlanacek ofiţial monitoringında, kanun girer kuvedä. Tiparlanmadan sora ertesi günü insannar var nicä danışsınnar agentstvoya hem diplomatik temsilcilerinä. Deputat İgor Kiryak hep ölä daattı insannarın şüpelerini, angıları kablettilär eni normaları şüpäylän. Onun laflarına görä, çoyu insannar, angıları isteerlär belli etmää kendi vatandaşlıını hem kabletmää dokumentleri, karşı gelmeyeceklär kösteklärlän. Sadecä var nicä bunu duysunnar insannar, angıların işleri karşı giderlär bizim devletä. Aceste persoane nu trebuie să-și facă griji. Trebuie să-și facă griji doar İnsannar diil lääzım şüpelensinnär, sadecä te onnar, kim götürerlär askercilii 14-cü armiyada ya da asker yapêrlar agresor devletindä ya da kanuna karşı gittilär asker uurunda. Sau acte teroriste. Kanunu kabletmää deyni kendi seslerini verdi 62 deputat, karşı durdu dört, 29-u da kendi seslerini vermedilär. Kanun girecek kuvedä ondan sora, nicä tiparlanacek ofiţial monitorda. Moldova hükümeti kendi oturuşunda önemni kararları kabletti. Bakılan soruşların sayısında insan haklarının koruması, ekonomikanın ilerlemesi, soţial uurunda tuturmak proektleri, hep ölä hükümet azaları çiftçileri desteklemäk için maasuz kararı kablettilär. Ministrların bu hem başka kararları için taa geniştän sıradakı süjetimiz. Resurse umane. Hükümet azaları belli ettilär, ne türlü işlär lääzım yapılsınnar, eer aşırı devletlerdän Moldovaya gelän insannarın sayısı zeedelenersä. Maasuz dokumenttä yazılı, ani ön erdä insan hakları olsunnar lääzım. Ani Moldova vatandaşlarının hem başka devletlerin temsilcilerinin soţial uurunda hepsi izmetleri kabletmää hakları korunsunnar lääzım. Hep ölä aşırıdan gelennär gumanitar yardımını kabletsinnär lääzım. Hep ölä hükümet partiçip GovMD, milli portalının konţepţiyasını hem iş sırasını kararladı. Bu takım türlü izmetlerin kabledilmesi taa kolay hem ayın açık yapılacek. Vatandaşlar bu platformayı kullanarak türlü ministerliklerä, devlet kurumnarına kendi danışmaklarını veräbileceklär hem dä kendi özel kabinetlerini kullanarak göräbileceklär, artık bakılêr mı onnarın danışmakları hem ne kadar tez son karar kabledilecek, çizgiledi hükümetin baş sekretari Aleksey Buzu. Autoritățile vor fi obligate să examineze și să răspundă la Kuvetlär bu takım taa cuvaplı olaceklar, hep ölä kabledilän kararlar da taa belli olaceklar. Facem și procesul de consultare a cetățenilor, de transparență, mai ușor și pentru colegii noștri din ministere și autorități. Moldova ministruları kendi oturuşlarında çiftçilärlän baalı soruşları da baktılar. Bu takım 2025-ci yılda kuraklık beterinä zararı görän çiftçilerä yardım etmäk için karar kabledildi. Bütün sayı 50 milion ley. Moldova devleti Çiftçilik ministerliin başı Lüdmila Kotloboga çizgiledi, ani hükümet milli programayı kurêr, angısının baş daavası çiftçilik sektorunun işini klimat diişilmeklerinä uydurmaa hem yapmaa ölä, ki uygun olmayan havaların beterinä çiftçilär bereketi kaybetmesinnär hem para tarafından kayıpları olmasın. Dincolo de cifre și mecanisme, acest proiect este despre oameni, de fapt, în ultimii ani. Bitki vakıtlar vatandaşlarımız aşırıdan Moldovaya dönerlär. Çiftçilik uurunda iş kendilerinä açêrlar. Ama klimat diişilmeklerinin beterinä türlü zorluklarlan karşı gelerlär. Onnar bu zorlukları ensesinnär deyni biz yardımcı olmaa savaşêrız. Hükümetin bu kararları nicä bir nışan, ani bu insannar yalnız diil, ani kuvetlär onnara yardımcı olmaa savaşêrlar. Și că munca lor, curajul de a reveni acasă și de a investi în Republica Moldova contează. Ayırı soruşlar hükümetin oturuşunda soţial politikasınnan baalıydılar. Hükümet azaları Aylä festivalinin programasını kabletti. Festivalin merkez yortusu Kişinövda Botanika başçasında mayın 16-sında geçecek. Yortunun baş neeti ayleleri tutturmaa, uşaklara sevinmelik duygularını baaşlamaa, anılara, bobalara, dädulara hem babulara hatır göstermää. Valentina Çoban, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Moldovada geçer aaraştırmaklar insannarın yaşamak koşulları için. Onu Milli statistika bürosu hederleer, sayın 13-ündän kirä sayın 2-sinädän geçirecek. Bu programa devletin Evropa standartlarına uymasını gösterecek. Taa derindän süjetimizdä. Soruşturma geçer neetlän, ki insannarın, angıları 16 yaşından büük, kazanç hem yaşamak koşullarını belli etmää. Uzmannar yaşayannarın bilgilerini kazanç, yaşamak, iş, üürenmäk, saalık hem varlık için üüreneceklär. Milli statistika bürosu her yıl bu soy aaraştırmakları geçirecek. Soruşlar hem anketayı denemäk seftä deneyeceklär 2026-cı yılda. Bu yapılêr, ki her yılkı statistika aaraştırmakları başlamaa. 2027-ci yıldan onnar olaceklar her yılın ikinci payında, haberleer Moldova devleti Milli statistika bürosu. Bu programayı başlamaa deyni Milli statistika bürosu ilktän uzmannarı üüretti hem hazırladı. Seminarda 50 intervyu alıcısı hem 10 kontrolör katıldı. Proektin baş neeti halkın soţial hem ekonomika durumunu belli etmää hem en önemni sorunnarı açıklamaa. Yaşayannarın bakışları bu aaraştırmak için birkaç bölümä pay edildi. Bir pay insan bu soy anketalara şüpeli bakêr. Başka insannar düşüner, ani bu türlü bilgilär devletin hem halkın gerçek sorunnarını taa ii belli etmää yardım edecek. Конечно, нужны. Elbetki lääzım, neçinki insana büün zor yaşamaa. İlkin yok iş, hepsi kapanêr. Hem dä sanêrım, ki her üürendiynän insandan onun yaşamak durumunu, beki nesoysa diişilmeklär ii tarafa olacek. Kuvetlär insanı lääzım işitsinnär. Голос народа. Не знаю. Наверно, нужно спрашивать. Bilmeerim, alelem lääzım. İnsan nicä yaşardı, ölä dä yaşayacek. Люди как живут, так и будут жить. Я считаю, что в настоящее время эти исследования Sanêrım, ki büünkü gündä bu aaraştırmaklar diil aktual, neçinki ölä dä belli, ki Moldova devletimiz fukaaralıkta yaşêêr. Gençlär Evropaya işlemää giderlär, üürenmää dä hep orayı. В Европу на заработки, учиться туда же уезжают. Bilmeerim, bana kalsa diil lääzım. Sansın bişey ii olmayacek bundan. Не изменится ничего? Что-то ничего не будет хорошего. Мне так кажется. Будет ли эффект от этой? Benimcä var nicä soruşturmaa, ama en önemni fayda bundan olsun, ani insan makar ki küçük yardım kabletsin. Для народа пользы всё равно никакой, я не знаю, ожидать стоит или нет. Большой слой населения бедствует. Çoyu insan parasız durêr. Onuştan sanêrım ki, lääzım belli etmää o insannarı da buna görä karar kabletmää. Pensionerlär, angıları çok yıllar işledilär, büün parasız yaşêêrlar. Много лет, и сейчас они просто за чертой бедности. Ну, я не знаю, я думаю, что не нужны они. Sanêrım ki, diil lääzım bölä aaraştırmaklar. Neçin? Neçinki ne için insan lääzım annatsın, nicä onnar yaşêêrlar hem ne iyerlär? Kuvetlär ölä dä biler, nicä insan yaşêêr. Как люди живут. Olacek mı bundan fayda? Onnar geçirerlär bu aaraştırmakları, ama insan hep okadar bet yaşêêr. Fayda bundan insana yok. Bilmeerim, ne beklemää bu aaraştırmaktan. Her bunnar insannarın soruşlarından hem nevoyalarından yapılardılar, çıkış başka olaceydı. Ну, это неплохо. Bu diil prost. Yaşayannar lääzım vergileri ödesinnär. Ne kadar taa çok insan onnarı ödeyecek hem gösterecek kendi varlıını, okadar yaşayannar da taa zengin olacek. Da beki pensiyaları da büüdeceklär. Milli statistika bürosu çizgiledi, ani bu aaraştırmak Moldovanın 2025-ci, 2029-cu yılları için Evropa Birliinä katılma milli programasına görä yapılêr. Evropa Birliin koşullarına görä, bölä aaraştırmaklar her yıl geçirilsinnär lääzım. 2027-ci yıldan bu soruşturmaklar her yılın ikinci payında maasuz geçirileceklär. Gelecektä toplanan bilgilär var nasıl kullanılsınnar ki devletin soţial durumunu açıklamaa. Anna Çibanova, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Komratta paalandı marşrut taksilerdä gezmäk. Karar tarif bakması için kabledildi municipal nasaatınnan ondan sora, nicä götürücülär danıştılar onnara. Üüselmesinin baş sebepinnän oldular harçların büümesi hem dizel yakacaan paaların kalkması. Primariya danışanêrlar, ani paa kalkması baalı lääzımnıklan korumaa kasaba marşrutların işini. Tarif kalkmasını Komrat kasabasının yaşayannarı şansora duydular, angıları hergün kasaba marşrutlarda gezerlär. Onnara gezmenin paası beklenän oldu, bakarak başka işlerin paalanmasına. Başkaları için bu aylä bücetinä bir yük. Annêêrım, ani Moldova kaldırdı paaları yakacaa da bunun için bölä paalar. Ne yapmaa? Kişinövda pensionerlär parasız gezerlär, nicä bän bilerim. Umutlanêrız, ani taa ii olacek. İnsan gelsin, lääzım 7 ley versin, geeri gitsin, taa 7 ley. O düşünecek gezmää ya da gezmemää. Poliklinikaya hergün gezerim da harcêêrım hergün. Pensionerlerä yardım olsun lääzım. Transport parasız olsun. Hem paalar pensionerlär için taa küçük olsunnar lääzım. Я очень... Bän siirek transportu kullanêrım, neçinki yayan gezerim. Elbetki, bu pensionerlerä zor. Poliklinikaya iki kerä gündä lääzım gelmää. Ama pensiyalar küçük da bu diil real. Annêêrız şoferleri dä, bölä yaşamak. Yapsınnar pensionerlär için bir ayna dokumenti gezmää deyni. Bän kendim maşinada gezerim, ama hep okadar paalı. Komrat kasaba primarın yardımcısı Viktor Balcı nışannadı, ani danışmak kasaba marşrut taksi gezmesindä tariflerin bakılması için geldi primariyaya götürücülerdän. Onun laflarına görä, soruş çıkarıldı municipal sovetin oturuşuna bakmaya. Baş argumentlän tarif kaldırmasında oldu yakacaa harçların zeedelenmesi. Муниципальный совет поддержал данное заявление, так как Municipal soveti tutturdu bu bildirimi. Götürücülerin baş maanası o, ani paalar yakacaa kalktılar, da bu baş sebeplän oldu. Bän ne kadar bilerim, eer paalar geeri dönärsedilär ya da düşärsedilär, municipal soveti marşrut paalarını enidän bakacek. Обратно, так скажем, вернётся или упадёт, то, естественно, муниципальный совет пересмотрит цену на маршрут уже. Kaaviledilmiş tariflerä görä, pasajirlar için 12 yaşından taa büük gezmäk paası 7 ley kurêr, uşaklar için 7 yaşından 12 yaşınadan 5 ley, ama uşaklar için 7 yaşınadan gezmäk parasız. Nicä nışannadılar primariya temsilcileri, yakacaan panayırında durumun diişilmesi olarsa, ozaman enidän bakılacek gezmenin paası da. Komratta geçti «Освобождённый Комрат» kiyadın prezentaţiyası. Onun avtoru Valeriy Kısa. Kiyatta toplu arhiv materialları, veterannarın aklıya getirmekleri, yaşayannarın annatmakları, angıları martur oldular İkinci dünnä cengindä olaylara. Serbestlenmiş Komrat kiyadını, angısında var 90-dan zeedä sayfa, yazdı Valeriy Kısa. Canaşanıdı avtor, yazıldı bu kiyat bir yılın içindä. O annadêr Komradın serbestlenmesi için, askercilär için, angıları gömülü İkinci Vatan cengin anıt erindä, hem koruyêr insannarın diri istoriyalarını, angıları geçirdilär aar cenk vakıdını, açıkladı avtor. Bizim evlat boylar lääzım bilsinnär bizim istoriya, ne oldu 80 yıl geeri. Burada yazılêr, çok var, çok var bilim, çok informaţiya var. O vakıtlar, o zaman bizim Komradı kurtardılar naţizmdän. Bu kiyatta var çok siirek portretlär, angısı yok bir erdä. O portretlär verdi bizä Anna Nikolaevna Jekova. Ona büük, büük nestedesk ona, огромное, söleyelim ona спасибо за это. Verdi bizä o materialları. Hem var insan, kim geçirdi o cengi, onnarın fikirleri burada hep yazılı, var nicä okumaa. Kiyat diil ölä büükçä, no var çok informaţiya, angısı çok taa, çoku bilmeer, ne oldu. Materialların toplamasında yardımcı oldu Gagauziyanın şannı jurnalisti Anna Jekova. O çoktan istärdi, ki arhivlär, angılarını o topladı, cümneyä açılsınnar. İstoriya hronikasını o çok yılın süresindä topladı. Поисковая работа об освобождении Комрата в Ясской-Кишинёвской операции была в течение 20 с лишним лет. Но, честно говоря, я и сегодня, кажется, собираю это всё. Потому что я собираю... Benim aaraştırmak işim Komradın serbestlenmesi için 20 yıldan zeedä sürttü. Ama şindi dä toplêêrım da genä içimdän geçirerim. 50-dän zeedä yıl geeri ilk buluşmak olduydu. Alıp portreti, kahramanın adını, soyadını bilerim. Его фамилия, имя, отчество. Я часто вспоминаю приезды всех этих гостей. Они передо мной всегда, они как будто бы не уходят. Yardım etti taa kiyadın hazırlamasında Vasilisa Pometkova, Komrat munitsipiyasının uşak bibliotekasının başı, angısı paylaştı paasız materiallarlan. Спасибо огромное Валерию, что он так вот взялся за историю. Рады были помочь материалом. Şükürlük Valeriy, ani alındı istoriyadan. Mutluyduk yardım etmää materiallarlan. Bulduk bizdä lääzımnı işleri. Açan taa o zamanda çalışarmış biblioteka, aaraştırmakları geçirmişlär, toplamışlar albom. Da kimi portretlärlän paylaştık. Yardım etmää ileri dooru da hazırız hepsinä, kimä lääzım. Поэтому с радостью мы оказали помощь и дальше будем оказывать тем, кто нуждается в помощи. Ofiţial prezentaţiyada pay aldılar erindeki kuvetlerin temsilcileri dä. Komrat municipal nasadın başı Georgiy Vlah urguladı, ani kiyat çok unikal. Прежде всего хочу выразить благодарность и Валерию Кыса, и людям, которые помогали ему, и научному центру, и Анне Николаевне, и детской библиотеке. İsteerim şükür etmää hepsinä, kim pay aldı kiyadın hazırlanmasında, hepsinä, kim yardım etti Valeriyä, bilim aaraştırmak merkezinä, Anna Nikolaevna bibliotekaya. Şükürlük, ani koruyêrlar istoriyayı Komradın bir kısa zamanı için, olaylar hem burada yaşayan insannarın eceleri için haberleri. Где отражены, наверное, и события, и судьбы людей, которые проживали здесь. Komrat kasabasının primarın yardımcısı Stepan Kara urguladı, ani kiyat olacek faydalı evlat boyların terbiya etmesindä. Kasaba için diil ölä pek çok kiyat yazêrlar. Hem isteerim taa sölemää, ani bu çirkin cenk geçmedi Komradın yanından. Var çok insan bizim dä kasabadan, bizim Komrattan, angıları gittilär cengä, angıları cenk ettilär, angıları öldülär bu cenktä. Biz onnarı diil lääzım unudalım, zerä onnarın yardımınnan, ценой ихней жизни biz büün yaşêêrız mirdä, hem dä bizdä büün burada var usluluk. Biz bunu diil lääzım unudalım. Hem dä bu işleri, bu istoriyayı biz lääzım verelim bizim gençlerä dä, uşaklara da okullarda, uşak başçalarında. Prezentaţiyanın paylananları üüsek notaladılar zaametleri kiyadın kurmasında hem tiparlamasında. Avtor taa umutlandı, ani o olacek önemli adım gibi istoriya korumasında. Bu günnerdä Komratta «Освобождённый Комрат» kiyadın prezentaţiyası geçti. Onun avtoru Valeriy Kısa. Bu kiyadı yazmaa deyni çok material toplanıldı. Bu iştä yardımcı oldu Gagauziyanın şannı jurnalisti Anna Nikolaevna Jekova. Büün o bizim studiyamızda. Anna Nikolaevna, çok sevinerim, ani siz geldiniz bizim studiyamıza. Çoktan gelmediniz. Şindi dä var kolaylığımız genä işitmää sizi, genä annamaa, neylän şindi zanaatlanêrsınız, ne sizi meraklandırêr. Neçin bu tema, maasus Komratın kurtarılması cenk vakıdında, sizä deyni meraklı hem önemni? Neylän zanaatlanêrım? Bän sanêrım ki, ani o işi, ani bän çekettiydim taa 69-uncu yılda, ilerlederim. İlerlederim, çünkü 20 yıl bän topladım materialları ensä iş için. Buldum, aradım, buldum çok insannarı, kim yaz Kişinöv operaţiyasında pay aldılar. Topladım onnarı, buluşardım onnarlan, lafedärdim onnarlan, şanlardım onnarı hepsini, gezärdim onnarlan, aalardım onnarlan barabar hepsini. Hem hepsini, kim kaybeldi senselelerini, kim kaybeldi bu cenktä. Kaybeldilär bizim Komrat için 27 kişi, Lezginca için 38 kişi. Şindi orada bir adam bulmuş taa beş kişi orada, neysä. Ölä ki biz, kim çekettiydi bu işi, ilerleder onu, dedi. Kongaz için kaybeldilär beş kişi. Çoyunu bulamadım. Ama bulardım onnarı, kim onnarlan bir erdä geçti bu cengi. Da sora annadardım onun için. Bän bilerim, ani siz çoktan koydunuz neetinizä, ki bu materiallar tiparlı olsunnar. Pek istärdiniz, ki sizin ayırı bir kiyadınız olsun. Ama oldu te bölä şindi bu etapta, ani sizin materiallarınız, angılarını siz topladınız çok yıl, girdilär bu kiyada. Bu sizin canınıza ne verer hem verer mi bir stimul, ani ileri dooru da bekim bu materialları insan bilärkän isteyecek taa beki taa çok informaţiya annamaa, hem sizin dä olacek kolaylıınız kendi kiyadınızı tiparlamaa? Yaklaştı bana bir karı da verdi bana bir parçacık kiyat. Deer, okuyacan evdä, açan gelecän. Açêrım kiyadı, yazılı: «За вас много говорят и благодарят, что вы ходили к ветеранам и разговаривали». Tölä bir parçacık filan. Birdän o kadar dalgalandım. Deer ki, ani, neysä, ki bana, beni methederlär, ama onca bir çıkış o işä, angısını bän yapardım. Te bölä kiyatçıklar da yazardı bana. Bendä var, onnar da bendä, Serafima Vasilyevna Lavrova. Kasabadan Marks, Саратовской области. O karı çekedärdi yazmaa kiyatları büün, başarardı iki-üç gündän sora. O yaşardı beşinci etajda, yoksa da kiyadı, neredä bulardı, kimär kerä daje tölä bir gazetada bir parçacık, onnarın üstündä yazardı. İlk kerä o karı geldi bizä, 78 yaşta. Sora geldi taa bir kerä dä, burada memorialın yanında buluştu 34-üncü tank brigadanın komandirinnän Pötr Semönoviç Žukovlan. Pötr Semönoviç yaklaştı ona da sordu, deer, bir oolunuz vardı. Oolunuz, bu büük oolunuz, o deer, o bendä tekti. Bendä yoktu. Pötr Semönoviç обнял. Da dedi: «Прости, мать, что не сберёг всех ребятушек». Gidärdi, ölä cenkti ki, yok nicä sölemää, o en büük bela, ama bu cenk, ikinci bütündünnä cengi, en çok kan döküldü, en çok kan döküldü. Anna Nikolaevna, angı kahramannar için vardı materiallarınız, angıları girdilär bu kiyada? «Освобождённый Комрат». «Освобождённый Комрат». Bendän o az materialdı. O kendisi dä, o çok da kendisi dä toplêêr. O topladı çok kendisi. Bän verdim ona portretleri. Verdim taa birkaç, işte, kiyattan aldı. Ama Bendä var nicä taa toplamaa, taa nesletmää diil bir kiyatı. Bän sevindim, ki bu adam yapêr bu işi. Bän topladım kendi kiyadımı, topladım, şindi kendim isteerim. İsteerim, ki hepsi, naşey toplandım, naşey bän bu yılların içindä buldum. Tek bir kiyada çekettim onu çoktan. Ama bän koydum niyetimä ölä ki, naşey vardı, hepsicii toplayım onnarı bir kiyada. Da toplêêrım, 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 ama ne kadar çıkêr, bakmêêrım. Açan baktık, orada üç kiyada çıkmış. Çok gözäl. Üç kiyada çıkmış, ama şindi birazcık durgundu. Bilerim, dedim, söledilär bana, bän inanêrım, yani bu kiyat çıkacek. Bu kiyat nicä bir anmak o kahramannar için. Bän sevinerim, bilersiniz, ne için? Ani bizim halkımız, naşey biz yapêrız, naşey bizim canımızda, o geler hepsi bizim bütün halktan. Ölä. O bakêr, ne türlü rituallar yapêrız biz, ne türlü komşularlan yaşêêrız. Bu olmalı, bu te çoktan da bu geler uşakların canına. Bän şindi neçinsä aklıma getirdim, deyecez, nicä biz nesä ölülär için bu, nesä deriz, nicä biz kendi rituallarımızı yapêrız, nicä biz komşularlan yaşêêrız, nicä, naşey bizim canımızda var. Da aklıma getirdim, neçinsä dedim, nicä bobam hem mamum kolaysan gidärdilär daşalara. Yolun dooru, yolda gidärdilär. Mamu bir büük kolaçlan, üstündä dä bir tavuk. Ama gidärdilär, insan kim görärdi onnarı, yanardılar başlarını, başlarını eerdilär. Te bu hepsicii benim halkımda vardı. Büün dä var kimseydä. Da bu te bu olmalı oldu nicä bir temel, neçinsä bän çekettim bu işleri yapmaa. Neçinsä bän sayêrım, ki bu kiyadım mutlaka lääzım çıksın. Diil ki o bana lääzım, o lääzım hepsimizä. O nicä bir, orada bilmeerim, insanın kaç kişi var, kaç adları var. Bän koyardım o kiyada adlarını, açan onnarı kutlardılar с Днём Победы. Çünkü orada çok ad var. Kalsın herbir ad. Herbir ad orada kalsın. Te onnar, kim gelärdilär bizä Komrada, analar, bobalar, kardaşlar, onnar, kimnän onnar bu işi çekettirdilär. Açan gidärdilär geeri, sölärdilär: «Придёт время, нас не будет на белом свете. Просим вас, приходите каждый день на этот мемориал, День Победы и День освобождения, и помяните нас». Dilerim, Kiril. Da herbir aklıma getirerim. Sizä deyni, mayın 9-u neçin önemni bir data, angısını lääzım saysın herbir insan hem gelsin bu gün, koysun çiçek, ansın o insannarı, angıları cenktä pay aldılar. Neçin sizä deyni önemni bu data? Benim canıma girdi. Bän ölä, nicä söledim, içim, canımdan geçirärdim herbir nesti, herbir programa, herbir nesti. O benim canımda. Bän onun için neredänsä bulardım bu lafları, neredä bulardım bu fikirleri dä koyardım kiyatlara ya da programalara. Onnar beni, te genç işçilär, sayarlar beni kendi adamı. Bendä var bir otkrıtka, neredä yazılı: «Уважаемый ветеран войны, жертвы, приглашаем вас на встречу туда-то». Наверно, Anna Nikolaevna, siz ölä çok yaptınız ki, insannar bilsinnär o olaylar için, o insannar için, angıları pay aldılar cenktä, ani sizin dä büük rolünüz, büük bir katkınız var o olaylara. İnsannar pek inanêrlar, ani şindi dä gençlär okuyarkana bölä materialları, angılarını siz topladınız, onnar da bileceklär. Da evlatlardan evlatlara gidecek bu informaţiya, onnar da bileceklär, ne oldu. Şindi sizin bakışınıza görä, ne lääzım beki yapsın cümnä, ki annasın bu olayları doorudan? Gençlär annêêrlar mı o olayları? Dooru mu annêêrlar? Annêêrlar mı onnar, ne soy zordu o zaman? Ne geçirdilär o zaman insannar? Hem nicä onnar lääzım bu olayları annasınnar? cümlä, bän sanêrım ki, annêêrlar. Annêêr cümlä. Bän çok sevinerim ki, bizim Moldovada ne kadar da ne soy işlär geçtilär, ne soy haysız oluşlar oldular hepsi. Ama bizim Gagauziyada 75 yıldan sora buldular kolaylık da açtılar bir nışan taşı çıbıtların mezarlıında. O zaman toplandıydılar burayı. Hepsi kim vardı, nicä onnar. Neredänsä işitmişlär dä gelärdilär. Da var nicä işittim. Hepsi onnar deerdilär: şükür, te, ölä laflarlan, nicä şükür te komratlılara, şükür sizin vatandaşlarınıza ki bölä çok aklınızda tutêrsınız, bölä kaavi aklınızda tutêrsınız o işleri, ani oldular cenk vakıdı. Bekim ölä ki bir çocuk, bir insan için bir çocuk yazmıştı Germaniyadan. Я думаю, что за это событие Бог приготовил местечко возле себя за такой поступок. Anna Nikolaevna, gençlär «Освобождённый Комрат» kiyadı okuyarkan ne lääzım annasınnar kendilerinä? Ne onnara deyni burada yazılı bu kiyatta? Bän sanêrım ki, canında kalacek çoyu bu kiyadı. Canında kalêr. Çünkü orada o oluş için angısı en önemli. Olmaydı bu oluş, olmayaceydı dünnä. Olmaydı bu oluş, olmayaceydı dünnä. Dünnä kaybelärdi. Ne lääzım yapmaa ki, cümnedä herzaman bu anmak yaşasın, ki beki uşaklar için dä lääzım taa çok bilgilär açıklansınnar okullarda, ki onnar herzaman tutsunnar akıllarında bu olayları? Belli ki, çekeder hepsi küçüklüündän taa. Küçüklüündän taa. Bän sanêrım ki, sevinerim, ani küçüklerdä var hertürlü dil öğreterlär. Ama kimär kerä lääzım, bekim, olsun urok, урок православия или урок какой-нибудь. Canında kalsın, o canından geçsin. Uşaklar, sevinerim, ani te görerim, klisedä çok insan geler uşaklan. Gelerlär küçüü dä, büük tä, gençleri gördüm. Yaşlarım çıkêrlar sevinmektän, ani insan annêêr, ani dinini tutêr. Ani kendisi canına, bän nasıl koyêr bir şeycik kendisi canına da annêêr bunu. Belli ki lääzım buna. Ne türlü, sanêrım ki bunun için lääzım düşünsünnär te onnar, kim o kuvetçi. 5 yıl geeri taa, 10 yıl geeri taa sık uşaklara annadardılar, çünkü veterannar taa yaşardılar, onnar gezärdilär okuldan okula, annadardılar uşaklara da, uşaklar görärkän, ne annadêr onnara insan, angısı kendisi cenktä pay aldı, onnar da taa pek inanardılar bu laflara. Şindi sä biz alim taa az göreriz bu temaya görä urokları. Sizin bakışınıza görä 5, 10, 15 yıl sora ne soy olacek uşakların bakışı hem cümnenin bakışı bu olaylara? Bän sanêrım ki, var heptän kaybetsin bu. Siz ölä sayêrsınız? Da. Bän ölä sayêrım. Neçin? Büünkü bakınız, nicä biz büün yaşêêrız biri-birimiznän. Ne türlü biz yaşêêrız. Allah korusun ki kaybedelim Allahı da canımızdan. Anna Nikolaevna, sizin neetiniz ileri dooru. Siz sölediniz, ani topladınız çok material, angılarınnan var nicä üç taman kiyat tiparlamaa. Sizin neetiniz ileri dooru. Beki bu materialları lääzım kimi insannar baksınnar, görsünnär, sizä yardım etsinnär, ki bu materiallar kalmasınnar bir tarafta, ki onnarı da açıklamaa bütün cümneyä. Sizin neetiniz ne soy? Te siz topladınız. İleri dooru ne sayêrsınız var nicä hem lääzım beki yapmaa, ki bu kiyat çıksın dünneyä? O pek sade baalı ondan, ne türlü çıkaracek, kendi Gagauziya ne türlü bu kiyat için düşünecek da ne türlü onu çıkaracek. Görerim, zerdim çok kiyat kimnär çıkarêrlar, çok kiyat var. Pek çok insan topladı. Bän diş tek onnara, kim o bu cenk için çok topladı. Ama ne kadar da eni peydalanêr, onnar da lääzım. Olsun bir parçacık, Nesterin, Valeriyin kiyadı. Orada az yazıldı, ama çok, çok bilgi canına bakêr. Çok bilgi. Ona görerlär orada portretleri. Sıra, te orada var portretleri, Елена Васильевна Попова, Луганская область. Da o insan açan geldi buraya, oolunnan geldi, hem gelinnän. Adı Vanya Popovun yazılı, onun uşacıının yazılı ilk plitada. O yaklaştı o plitaya da çeketti koparmaa saçlarını. 30 yıldan sora o karı buldu, neredä gömülü o uşaa, da geldi mezarlıa. Diz çöksün mezarlıın önündä. Bölä sţenaları çok kerä görärdim. Girärdim, diz çökärdim, orada da insannar da isteerlär. Var mı nicä bunnarı unutmaa? Var mı nicä bunnarı unutmaa? Yok nicä unutmaa. Bän sanêrım ki, ne kadar da toplanacek, ne kadar da yazaceklar bu cenk için, herbir parçacık lääzım olsun tiparlı. Что написано пером, того не вырубишь топором. Hepsi. Da, isteerim taa bir. Bän düştüm мемориала, 1418 шагов к победе. Da, nicä demää, canım suuduydu. Te nicä orada, ne deerlär, tutêrlar fikirindä, hepsini annêêrlar. Deerlär, biz dä lääzım bir şey yapalım. Bän demeerim ki, acaba eni pametnik bir şey. Şindi söleyim, eni pametnik etmeyecez. Ama nasıl peydalanacek cenk için, hepsi olsun tiparlı. Anna Nikolaevna, sizdä büün var kolaylıınız danışmaa hepsi insannara, beki dä kuvetlerä. Neylän var nicä danışasınız onnara, angı lafları beki lääzım işitsinnär büün hepsi insannar hem kuvetlär? Bän yalvaracam sizi taa bir iş. Var programa, benim bir en ii programa, angısını bän sayêrım. Var sizdä bir programa, 20-nci yılda çıktı, var bir material, angısını bän yaptıydım. 45 minut, hepsi cenk için. Varsa da kolaylıınız, gösterin isteerseniz. Bän çok şükürlüyüm, ani, çok şükürlüyüm, ani hep bu yılda yaptınız bir rolik. Nicä bän, neysä, onnara gelerim. Varsa da nicä, bän sanêrım ki bu brakmayacek kimseyi raat, canım, kimseyi canım. Дорогая Анна Николаевна, спасибо, что помогли найти могилу моего мужа Ивана Бондаренко, и я смогла приехать вместе с сыновьями и невесткой поклониться ему. Выплакала всю свою боль из-за этой проклятой войны. В официальном документе значилось, что Иван Бондаренко похоронен в Молдавской ССР. Через 30 лет узнала, что он погиб за Дизгинжу. Кланяюсь всем вам за столь трепетное отношение к памяти погибших. Мария Андреевна Бондаренко из Фрунзе. Я Алексей Исаков из Винницы. Мы с братом Павлом Исаковым росли сиротами. С фронта получил от него одно письмо, и не вернулся он. Долгие годы я искал след брата на земле. Благодаря вам нашёл его могилу в Дизгинже, приезжал к нему. Спасибо всем за встречу с братом, за память о погибших. Здравствуйте, дорогая Анна Николаевна. С низким поклоном к вам и массой наилучших пожеланий, Серафима Васильевна Лаврова. Опять не спится. Сижу, вяжу, перебираю в памяти жизнь моего Витюши, единственного сыночка, погибшего в бою за Комрат. Прошу вас, пожалуйста, как сядете кушать, помяните моего сына Виктора. Пишу вам я, Фёдор Герасимович, брат Петра Герасимовича из села Верхний Торгай Херсонской области. Обязательно приеду навстречу. Жена Мотя уже начала собирать мне в дорогу и всё время даёт мне наказы. Разузнай там всё про нашего Петеньку. Может, Анна Николаевна знала, встречалась с ним. Мой брат был призван в армию в 1940 году. Служил в 25-м Кагульском погранотряде. С начала войны и до её окончания, да и потом, долгие годы, мы ничего не знали о нём. Правда, 27 июня 1941 года в сводке Совинфо сообщалось о жестоких боях на Пруту в районе Кагула. Эту информацию слушало всё наше село, собравшись у репродуктора в центре. Отец рассказывал, что кто-то тогда ещё в толпе сказал: «Не стало нашего Соловушки». Так на селе его называли, Петю, за его душевные песни. Анна Николаевна, здравствуйте. Мы уже дома, а мыслями я всё ещё у вас, в Комрате, куда приезжала с детьми на поклон к мужу моему, Петру Дутлову. До конца жизни буду помнить эту встречу. Мы ходили по Комрату, побывали на улице имени моего Петеньки. Нас встречали как родных. Спасибо вам, люди добрые, за теплоту ваших сердец, за память. Низкий поклон вам. Уважаемая Анна Николаевна, высылаю вам свои воспоминания о боях за Комрат. Можете всегда рассчитывать на мою помощь в вашей поисковой работе. Я подключу к ней и других моих однополчан. Это так важно, чтобы мир помнил, какой ценой мы заплатили за победу. Дорогая Анна Николаевна, здравствуйте. Привет из совхоза «Возрождение» Горьковской области. На днях родители, через 30 с лишним лет после войны, получили первую пенсию за погибшего сына Ивана Бузина. Когда мы приехали домой, все приходили послушать наш рассказ о поездке в Комрат, где похоронен наш братик Ванюша Бузин. С какими сердечными людьми мы встретились. Спасибо, комратчане, за память. Вам, Анна Николаевна, успехов в ваших поисках. Это счастье — поклониться могиле родного человека. Мы смогли это сделать благодаря вам, Прасковья и Нина, сёстры Ивана Бузина. Здравствуйте, мои дорогие. Ну вот мы и свиделись снова. Никто никогда не найдёт слов, чтобы описать боль всей планеты Земли за ту цену, которую заплатили за эту победу вы, павшие за Родину. Я пришла поклониться вам от имени мам, отцов, детей, жён, сестёр, братьев, однополчан. Они приезжали к вам на поклон. Вы помните? Здравствуй, Ванечка Попов из Липецкой области. Ты помнишь единственную встречу со своей мамой, с братьями? Мама на тебя рыдала, возле тебя просила, говорила: «Здравствуй, мой сыночек. Наконец-то мы с тобой свиделись». Здравствуй, Андраник Пилипосян, мастер по венским изделиям из Армении. Здравствуй, Петя Герасимович, из села Верхние Таргаи Херсонской области. Соловушка, как тебя называли за твои красивые песни. Здравствуй, Аджи Дунаев из Осетии. Здравствуй, Павел Козырюк из Одещины. Здравствуй, Пётр Дутлов из села Чернушки Пермской области. Хабирсу Нагатуллин из Башкирии. Витя Лавров из города Маркса Саратовской области. Я пришла поклониться вам от имени матерей, отцов, детей, жён, сестёр, братьев, однополчан. Они приезжали к нам, помните? Уезжая, они тепло благодарили комратчан за память. Уезжая, наши гости просили меня всегда об одном. В день 9 мая и 23 августа, когда завершилась Ясско-Кишинёвская операция в 1944 году, обязательно приходите к этому мемориалу. И я прихожу. Здравствуй, Коля Дьяченко, Ворошиловградской области. Учитель, виртуоз игры на мандолине. Здравствуй, Ванечка Бузин из совхоза «Возрождение» Горьковской области. Тракторист, 16 лет растивший хлеб для фронта. Ванечка Бузин. Потом сам он ушёл на фронт защищать Родину. В памяти друзей и всех однополчан ты так и остался Ванечкой. Тебе ведь было всего лишь 19 лет, и ты так любил эту жизнь. Здравствуй, Жумадулла Анапияев из Киргизии. Здравствуй, Григорий Винник из Ростовской области, обладатель именных часов за мужество ещё в финскую войну. Здравствуй, Николай Печорин из Джезказгана. Здравствуй, Николай Мироненко из Днепропетровска. Здравствуй, Леонид Кузнецов из Мурманска. Николай, Колечка Петюх, шахтёр, велогонщик, за которым все друзья пошли сразу работать на шахту после того, как ты пошёл. Здравствуй, Колечка Петюх из Кривого Рога. Здравствуй, Вань, Витечка Лавров. Здравствуй, дорогой. Серафима Васильевна Лаврова тут у плиты, твоя мама тут у плиты встречалась с командиром 36-й танковой бригады. Обняв её, солдат, прошедший всю войну, шептал твоё имя тоже. Цыпами. Я пришла поклониться вам от имени мам, отцов, детей, жён, братьев, сестёр, однополчан. В том бою ради жизни на земле вы отдали свои жизни. Вы не допели свои песни, вы не долюбили. Вы спите вечным сном под плитами мемориалов, памятников, обелисками, а то и просто на пригорке, где застала вас смерть, и мать-земля приняла вас в свои объятия. Мы помним вас. Мы помним. Мы всё помним. Мы будем помнить. Спите спокойно. Господи, упокой души усопших вождей и воинов, за веру и Отечество живот положивших. Var nicä mi danışasınız hepsi insannara bu programada? Usluk olsun dünnedä. Bir kerä makar olmasın, bir kerä patlamasın bir şey. Saa olasınız, Anna Nikolaevna, ani geldiniz bizim studiyamıza. Şükür ederiz sizi. Hem sizin neetiniz hem istemekleriniz herzaman asılı olsunnar o kiyat, angısını siz toplêêrsınız hem neetlenersiniz onu tiparlamaa, ko o bu dünneyä çıksın, ko dünnä bizim görsün, ne sizin var neetiniz yapmaa. Ko insannar işitsinnär, ani var taa bölä insannar, angıları topladılar o bilgileri hem isteerlär bu bilgileri açıklamaa hepsinä. Bizim studiyamızda büün bulundu Gagauziyanın anılmış jurnalisti Anna Nikolaevna Jekova. Saa olasınız, Anna Nikolaevna. Saa olasınız. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Siiredin bizi GRT MD sayfasında, YouTube'da hem soţial baalantılarında. Kalın bizimnän hem sadecä ii haberlär sizä.